最後一次嚟呢個101 Fortnum & Mason 餐廳食飯，當然就要食佢 Caviar setting 啦，因為佢 setting 係同好多都唔同嘅。咁啊，仲有呢一個 Scotch egg。哇！呢個就係101嘅 Beef Wellington Steak。一個喺你側邊煮嘅 Typical sauce 啦，咁我哋就另加呢個 Rigatoni 同埋呢個 Red Cabbages。正。咁身材實料嘅真係鬼都值啦，係咪？